Carama kènè'-kènè' jhâ' odi' rèya. Bâh, la iyâ, nyangghu jalangkong sè carama rèya, yu. Bâ, ma' kènè'-kènè' mon odi'. Makè rajâ mon. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, èlmo nèka para rabu. Èlmo nèka penting, tapè bâdâ sè lebbi penting dâri èlmo. Ponapa? Al-amal bihi. Èlmo nèka èamallaghi. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin." Èlmo nèka para rabu, mon sampè' ta' èamallaghi, maka padâ bân bhungka sè lo' abuwâ. Bhungkana mon lo' abuwâ kèng nyarè beddhi bhâi para rabu. Tèghâl bhungka nèka ta' parlo rajâ, sè penting buwâna bânnya' daripada bhungkana rajâ tapè ta' abuwâ sama sakalè. Mon èkarobbhui bhungkana matè orèng. Artèna ghulâ bân ajunan anyo'on mangkèn areng-sareng. Pottra-pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto, samoghâ'â èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Sè nomer duwâ', du'aaghi pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto, mandhâr èlmona dhâddhi èlmo sè barokah. Amin. Manfaat nèka bâdâ duwâ', al-amal wan nasru, al-amalu bihi wan nasru bihi. Sèttong èlmona èkalako, nomer duwâ' bisa èbâghi ka orèng laèn. Dhâddhi lulusan sakola molaè ka romana bisa malaè alè'èng, bisa malaè tarètanna. Nèka nyamana èlmo manfaat. Sè ènyamaè barokah nèka napa? Ziyadatu khairim minallah. Barokah nèka tamba'an bhâghus dâri Allah. Sajân andi' èlmo, sajân tawadhu', sajân mabâ, sajân andhâp asor, sajân andi' èlmo, sajân tako' ka Allah, sajân andi' èlmo, sajân alako kabhâghusân, sajân andi' èlmo, sajân ta' endâ' dâ' ka bhârâng haram, nèka nyamana barokah. È Bhângkalan orèng bânnya' sala ngartè'è barokah nèka. Bânnya' sè ngartè'è barokah nè, mon bâdâ orèng mondhuk, molè dâri pondhuk, dâpa' ka romana, pas soghi, alako pas sukses, tatangghâ pas ngoca' nèka ollè barokah. Mon ana'na mangemmat ro kana' kèng ollè barokana pondhuk èko. Mè' ètemmo, Ka', ajuwâ pas cair, pas bânnya' pèssèna èko. Kaulâ ngabâlâ, soghi nèka bânnè ollè barokah. Mon kapan sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ, ènggi. Dhâddhi barokah nèka ta' èokor dâri soghi mèskèn, dâri paraddhu lo' paraddhu. Napa okorra barokah? Mon bâdâ orèng topotè nèka mondhuk, molè ka compo' pas sajân semma' ka Allah, sajân ngastètè dâ' ka bhârâng haram, sajân jâ-ngajâ dâ' ka bhârâng wajib, sajân bhâghus padâ manossana, meskipun malarat para rabu, meskipun ta' paraddhu è masyarakat, nèka ollè barokana pondhuk nyamana. Mandhâr na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan, matalibul ulum, samoghâ dhâddhi na'-kana', dhâddhi santrè, dhâddhi orèng-orèng sè èlmona manfaat tor barokah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kèng bâdâ jhâlânna ma'lè èlmo nèka bhâghus, ma'lè ana' nèka saè. Nèka bi' ghulâ sè èkabâlâ'â mangkèn, ngghi? Jelas, jelas. Èlmo nèka ma'lè saè, na'-kana' nèka ma'lè bhâghus nèka bâdâ jhâlânna. Apa-napa sabâb ghulâ mè' parlo madâpa' sanèka para rabu? Karna mangkèn nèka è masyarakat, mon bâdâ na'-kana' bâk semmo meller, mon bâdâ na'-kana' bâk mellèng, nèka masyarakat tor kadhâng paha-bahas sanèka, "Mè' cè' mellèngnga kana', kèng santrèna sapa jiyâ?" Bhender, bhender, ampon bâdâ sè dhâbu sanèka, kan? Mon bâdâ na'-kana' mellèng, mon bâdâ na'-kana' meller, pastè kèng ta' asakola, jiyâ. Sehingga ungkapan ka'dinto secara tak langsung diskriminatif kepada pendidikan, seakan-akan mon bâdâ na'-kana' mellèng, mon bâdâ na'-kana' nakal, dianggap sakola'an sè gagal adhâddhiyâghi na'-kana' nèka bhâghus para rabu. Ghulâ ngabâlâ man ka'dimman, ta' langkong. Mon bâdâ na'-kana' mellèng, nèka ta' osa disangkut-pautkan kepada pendidikan. Dhâddhi na'-kana' mellèng bân meller nèka bânnè sakola'an sè gagal para rabu, bânnè pendidikan sè ta' sukses. Apa-napa sabâb? Karna jhâ' sakènga na'-kana' mellèng nèka marghâna sakola'an sè gagal, sè mellèng kodhuna bânnè nèng-ngèttong duwâ'. Sakellas kodhu mellèng kabbhi. Lah kan sakellas nèka essèna bânnè kaduwâ, kan kellas nèka essèna 40 orèng, Ka'. 40 orèng nèka kan kètabbhâ padâ, kan, ghi? Kètabbhâ padâ. Ghuruna sè molang kasorang, 40 ngèdingngaghi. Sè ngèdingngaghi abhâreng, sè maso' abhâreng, kètabbhâ padâ, ghuruna sèttong. Ma' bisa kapan kalowar bâdâ sè bintang pelajar, mè' bâdâ sè ngèco' embi'. Jhâ' sakènga mellèng nèka marghâna ollèna sakola'an, 40 orèng nèka kodhu ngèco' embi' kabbhi, Ka'. Dhâddhi, mon bâdâ sè bintang pelajar, bâdâ sè bintang tauladan, pas bâdâ sè mellèng, berarti nèka bânnè sakola'an sè gagal, berarti bâdâ sè bermasalah nèka. Ponapa sè bermasalah? Pon, nèka perhatikan. Dhâddhi, anapa na'-kana' nèka èpasakola, èsobâ, mè' pagghun meller? Perhatikan. Ada tiga faktor, para rabu. Ada tiga faktor sè asabâbbhâghi potra-potra ghulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè ta' patè saè. Mangkana sè tello' nèka torè jâgâ, sè tello' ka'dinto torè pabeccè', mon tello' nèka saè, insyaallah potra ghulâ bân ajunan bhâkal bhâghus. Amin. Amin. Allahumma. Ponapa sè tello'? Satu, faktor genetik, faktor keturunan. Ana' mellèng ta' mellèng nèka yang sangat menentukan pertama adalah faktor keturunan. Mangkana ca'èpon ulama èdhâbuwâghi, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon bhungka nèka beccè', konco' nèka beccè', Ka'. Mafhumnya, mon bâdâ na'-kana' bâk ta' patè saè nèka dimungkinkan è attas nèka bâdâ sè ta' patè saè. Ta' langkong. Ghulâ bânnè niat gung-sènggungan, bânnè, jhâ' nèka ghulâ kèng pas hokom toko ompèyan pangoca' mè' dâi nèka. Bâkana bahas èlmo ghulâ, ta' langkong saporana. Kan parlo èpadâpa' nèka ghi. Dhâddhi, ana' nèka tergantung dâri orèng seppo, para rabu. Bhâghus ta' bhâghus rèng ana', rèng towa yang sangat menentukan. Rèng towa, eppa' bân embu' nèka sè palèng rajâ pangarona ka ana' sèra. Nèka, ibunda jâ nè. Al-Mukarramah nè. Nèka sè cè' nantowaghinah ka ana'. Mon nèka lo' patè berpengaruh ka ana'. Kèng mon Al-Mukarramah rèya, Ka', anè. Toraè bi' empèyan è kanto. Mon embu'eng sabbhâr, makè ana' enggu ta' lèca' dhiyân. Ongghuwân nèka. Mon bâdâ na'-kana' clèpèr. Abângkè, Ka'. Sifat itu yang paling dominan dari embu'. Dhi' embu', mon bapa' lo' patè, para rabu, lo' patè. Mon bapa' nèka biyasana bânnè masalah sifat, tapè masalah fisik. Conto, tèngghu è kanto. Mon bapa'eng mengngè, makè ana'eng mengngè. Mon bapa'eng hik dè, tèngghu ana'eng huk. Kèng mon sifat, nèka nè. Sebaliknya, ana' bhâghus nèka kodhu èmolaè dâri orèng seppo binè' sè bhâghus. Mon è kanto bâdâ rèng binè' ahli tahajjud, otabâ bâdâ rèng binè' ahli maca Al-Qur'an, otabâ bâdâ rèng binè' ahli sodako, otabâ bâdâ rèng binè' ahli dzikir, coba tèngalè pottrana ghu ta' istimewa, andi' keistimewaan. Ongghuwân nèka. Mon ta' parcajâ, la buktèyaghi kanto bahwa yang sangat berpengaruh kepada anak itu adalah seorang ibu. Apa-napa ma' embu', ma' bânnè bapa'? Perhatikan, sèttong. Ana' ka'dinto bâdâ è tabu'eng rèng seppo binè' 9 bulân, para rabu. Dari 9 bulan itu, 5 bulan anak itu hidup. Rèng binè' ngandung 9 bulân. 9 bulân nèka kan ana' 4 bulân matè, 5 bulân odi'. Salama 5 bulân nèka ana' adhâ'âr dhâ'ârânna rèng seppo binè', lèbât tontonan, lèbât bujel. Saamponna ana' nèka lahir, rèng seppo binè' ka'dinto nyosowè ana' bârâmpa abiddhâ salama 2 taon, para rabu. Mangkana karakter ana' ka'dinto pagghun ka embu' bânnè ka bapa'. Samarèna ka'dinto, ana' ka'dinto sè semma' bânnè ka bapa', tapè ka embu'. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, "Al-ummu madrasatul ula." Pendidikan pertama itu adalah seorang ibu. Artèna, bhâghussa ana', ta' bhâghussa ana', embu' sè nantowaghi. Apa-napa? Polana mon ana' nèka ta' kèra semma' ka bapa', ana' nèka pagghun semma' ka embu'. Bhender, bhender. Tèngghu, è kanto, è kamma bâdâ na'-kana' kènè' bâdâ è kanto. Adâ', kèng mon è kassa'. Jhâ' makè sè laèn toju' manjheng kadhibi'. Lakèna, nang-tennang ibun lao' dâ' iyâ. Coba, coba, ghi' buru sè nangès, ro. Yèn tadhi bi' embu'eng apa yèn tadhi bi' bapa'eng? Ta' bisa, Ka'. Ayo. Mangkana ana' nèka karakterra pagghun ka embu', ta' kèra ka bapa'. Embu' pagghun. Apa-napa? Ana' nèka soma'an kambu, Ka'. Mangkana sèpatta ana' nèka pagghun noron kambu. Jelas, jelas? Jelas? Karena ana' nèka soma'an kambu, maka pendidikan pertama itu bukan ayah. Yang menjadi pendidikan pertama itu pasti seorang ibu, karena ana' nèka nalbet kambu. Sehingga ana' saè ta' saè tergantung kadhi napa bi' embu' èbâlâi napa bhunten. Kan embu' sè malaè. Mon ana' ngakana, "Ayo, kalau mau makan baca apa?" Embu' nèka sè masènga', "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Embu', kèng ta' langkong, Bu', empèyan jhâ' nyoro malolo, maca kèya. Terro kadhâng embu' nè, mon ngakana maca du'a, nyambit ana'. "Kakè, Bu'." "Engko' la towa, Cong, èko." Ana' pas ngoca', "Aghâr towa ako', èko." Allahumma sholli ala Muhammad. Embu' sè ngajhâr dhâdhâ'. Kan embu' sè ngajhâr dhâdhâ' kan, kalau ana' ngempèyan èberri'in pèssè bi' orèng, kan embu' sè masènga'. "Ayo, kalau diberi uang sama orang, bilang apa?" "Makasih." Sèra sè ngajhâri? Embu'. Ana' ngalèbât è adâ'na orèng, kalau lewat di depan orang, bilang apa? "Permisi." Ana' pas ngènoma, negghu' tanang kacèr. "Eh, nggak boleh pakai tangan elek. Kalau minum itu pakai tangan kanan." Apa mèn, Ka'? Conto. Bâ, mon ta' èberri' conto, dhâggi' ta' ngartè. Apa-napa ma' embu'? Embu' nèka telaten, embu' nèka sabbhâr. Mangkana, ana' nèka, mon atanya, pagghun atanya ka embu', ta' kèra atanya ka eppa'. Ana' bân embu' ajhâlân, tengnga jhâlân nemmo kobhurân. Kan mon na'-kana' kan atanya, "Apa jâ, Bu'?" "Kobhurân." "Apa kobhurân jâ, Bu'?" "Yâ kennengnganna orèng matè, Cong." "Mè' matè, Bu'?" "Yâ nyabâna tadâ'." "Dâ' emma nyabâna, Bu'?" "Yâ tadâ' bi' Allah." "Sapa Allah jâ, Bu'?" "Allah jâ Pangèran, Na'. Engko' bân kakè jâ kan makhlok. Allah jâ Khalik." "Khalik ka Bung Misnari rowa, Bu', è?" Yâ kan na'-kana', Ka'. Mon bi' embu' makè atanya alanjhâng dâ' remma pagghun èjâwâb. Kèng mon tang kanca rèya, Bu', karè tang kanca rè. Arè na'-kana' jhâ' bit-abit atanya ka rèya. Mon ta' èpèpèpè', yâ. La coba ana' sampèyan bâgi ka bapa', jhâ' bit-abit 2 arè bhâi, mon ta' mes-mes kabbhi. Bâgi ka tang kanca jâ. La bâgi. Èghibâ jhâlân. Apa coba? Kobhurân. Apa kobhurân jâ, Pa'? Yâ, kennengnganna orèng matè rowa, Cong, kan kobhurân, Cong. Mè' matè, Pa'? Nyabâna tadâ'. Dâ' emma nyabâna, Pa'? Ngallè kambhung kalantrok cèthak jibâk. Ngallè. Apa-napa? Lo' sabbhârân mon kanca ghulâ rè, Bu'. Mangkana anak itu pasti cenderung kepada ibu. Nèka bânnè coma sekedar teori, tapè Qur'an sè anyata'aghi. Èpakowat dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Nisa'ukum, binè-binèna sampèyan kabbhi. Harsul lakum, panèka sabâna sampèyan kabbhi. Anapa tamsil? Contona mè' rèng binè' èkabâlâ padâ bân sabâ, para rabu. Ca'èpon ulama ahli tafsir, kenapa kok perempuan itu diibaratkan sebagai sawah? Polana kennengnganna manja? Bânnè. Ma' èkabâlâ sabâ rèng binè'. Polana orèng mon men-namen nèka mon terro ghântengnga ollèna, bânnè tergantung bighi sè ètamen, tapè tergantung sabâ sè ètamennè, para rabu. Makè bighi, bibit ta' patè ghântheng, kèng mon tanana landhu, julu' napa ta' julu'? Makè bighina ghântheng, kèng mon tanana kajâl, matè, para rabu, ta' kèra tombu. Mangkana, rèng lakè' makè ta' patè bhâghus, kèng mon sè binè' solihah, pottrana bhâkal bhâghus. Bhâlik mangkèn, sè lakè' tako' ka Allah, sè lakè' bhâghus, kèng sè binè' ta' patè tako' ka Allah, sè binè' ahli ma'siyat, ana'na ta' kèra bhâghus, para rabu. Sapora, mè' orèng Topotè, mè' orèng Songennep, mè' orèng Madhurâ. Nabbhi Nuh nèka nabbhi, para rabu. Sala nabbhi rasul, tapè Kan'an nèka bisa kafir. Mè' kafir jhâ' Kan'an nèka pottrana nabbhi. Sacara akal Kan'an nèka mon lo' dhâddhiyâ nabbhi, dhâddhi kèyaè lèka, kan? Jhâ' la bapa'na nabbhi. Kodhuna Kan'an dhâddhi ustad lèka. Kodhuna Kan'an dhâddhi lora lèka. Tapè Kan'an nèka kafir, para rabu. Ma' kafir Kan'an. Padahal Kan'an nèka pottrana Nabbhi Nuh. Sèttong alasanna ca'èpon ulama, binèna Nabbhi Nuh, embu'na Kan'an nèka kafir, para rabu. Tèghâl kata'na, jhâ' bi' na'-kana' nyengghu kancana ko' polana nè'-kènè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Mandhâr. Orèng binè'-orèng binè' sè bâdâ mangkèn topotè nè, sareng Allah èbâdhi orèng binè' soleha kabbhi. Amin. Bân insyaallah, insyaallah, mon ghi' anyama'a orèng Madhurâ, insyaallah orèng binè' nèka ghus-bhâghus kabbhi para rabu. Insyaallah, mon ghi' anyama'a orèng Madhurâ, orèng binè' nèka soleha kabbhi. Amin. Yâ, masalah bâdâ sè bâk mellèr, yâ, jhâ' la èssèna alam, yâ, bâdâ, Ka', èngghi. La biyasa. Tapè kan rata-rata mon ghi' anyama'a orèng Madhurâ nèka insyaallah ghus-bhâghus, onèng ngajhi kabbhi. Buktèna, entar mangkèna kodhungan kabbhi nèka. Kan adâ' sè lo' akodhungan, kan? Adâ', kan todus mon dâ' lo' akodhungan. Tao dhâggi' pan molè. Jelas? Mangkana, bi' ulama èdhâbuwâghi, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manossa nèka sadhâjâ bhâkal calaka. Manossa nèka sadhâjâ bhâkal maso' naraka. Manossa ka'dinto sadhâjâ bhâkal calaka para rabu. Illal alimun, kecuali orèng-orèng sè andi' èlmo. Kapan andi' èlmo, bâ' langsung salamet. Èterrossaghi bi' ulama, "Wal alimuna halka illal amilun." Makè sè andi' èlmo bhâkal maso' naraka. Illal amilun, kecuali orèng sè andi' èlmo, èlmona pas èamallaghi para rabu. Kapan èlmona èamallaghi bâ' langsung maso' sowarghâ. Èterrossaghi polè bi' ulama, "Wal amiluna halka illal mukhlisun." Orèng la andi' èlmo, la ngamallaghi, ka'dinto pagghun maso' naraka, illal mukhlisun, kecuali orèng-orèng sè ikhlas è dhâlem ngamallaghi èlmo. Dhâddhi èlmo ghâllu, marè èlmo bâru èamallaghi, amallaghi èlmo nèka kodhu èbhârengngè kalabân ikhlas. Bâru, "Wal mukhlisuna fi khotorin adzim." Sè ikhlas saos ka'dinto dhâlem bahaya sè rajâ. Nèka dhâbuna ulama. Mangkana, polana èlmo saos ta' cokop èghibâ salamet. Èlmo nèka kodhu èamallaghi. Manabi bhâsana kèyaè ghellâ' kodhu manfaat. Dhâddhi manfaat nèka èamallaghi. Dhâddhi èlmo nèka ngèbâ salamet napa bhunten? Tèngghu ghâllu, èlmo nèka manfaat napa bhunten? Manfaat nèka bâdâ duwâ', al-amal bihi wan nasyru bihi. Sèttong, èlmo nèka èangghuy, èlmo nèka èkalako. Tao jhâ' wajib, jhâ-ngajhâ ngalako wajib. Tao jhâ' haram, èjhâuwaghi. Nèka nyamana amanfaat, nèka nyamana èamallaghi. Tapè kan sè bânnya' mangkèn nèka alèm-alèm, pènter-pènter, tapè ta' ngamallaghi dâ' ka ca'èpon rèng Sorbhâjâ, "Nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger." Bânnya' akhèr mangkèn nèka orèng pènter, kèng makè pènter nèka ta' patè bhendher. È ka'emma? È Bhângkalan kennengnganna. È Songennep, Bâlâmbâ'. Abâ kan bânnya', kan? Torè-torè ghulâ atanya'a. Sè bâk mellèr ka sè biyasana orèng budhu napa sè andi' èlmo? Sè andi' èlmo, para rabu, andi' èlmo. Mangkèn nèka tadâ' orèng budhu, sadhâjâ andi' èlmo kabbhi. Bhândhingngaghi bân orèng lambâ', torè. Orèng lambâ' zaman kona ka'dinto lambâ' kan, ghellâ' non, dân ghulâ bânnè tahkir, dân ghulâ bânnè arèmèyaghi bân arendhâ'aghi orèng lambâ'. Orèng lambâ' ka'dinto para rabu, madrasah ghi' rang-rang, èlmo ta' patè bânnya' orèng andi'. Kèng orèng lambâ' nèka dhâddhi bhuju', Ka'. Mangkèn rata-rata andi' èlmo dhâddhi jhârângkong. Bâdâ orèng mangkèn sè dhâddhi bhuju'? Adâ', adâ'. Mon lambâ' nèka jhâ' ta' malarat dhâddhi bhuju' nèka. Mondhuk, matè è pondhuk, dhâddhi bhuju', ju' santrè. Molè dâri pondhuk, ghi' ta' abinè, matè, ju' lancèng. Kan sanèka lambâ'. Mon binè', ju' paraban. Alako nokangè, nokangè roma kassa', matè, ju' tokang. Polana la akaluwarga ngallè aghâbây roma è attas ghunong, matè, ju' dhuko, ju' lènteng, ju' bhintèng. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' odi'â lambâ' makè ghulâ bhuju'. Ju' kènè'. Jhâ' ghellâ'. Arapa kènè'-kènè' jhâ' odi' rèya? Bâh, la iyâ nyangghu jhârângkong sè ceramah rèya, yu. Bâ, makè nè'-kènè' mon odi'. Makè rajâ mon. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi èlmo nèka para rabu. Èlmo nèka penting, tapè bâdâ sè lebbi penting dâri èlmo. Ponapa? Al-amal bihi. Èlmo nèka èamallaghi. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila thamarin." Èlmo nèka para rabu, mon sampè' ta' èamallaghi, maka padâ bân bhungka sè lo' abuwâ. Bhungka nè mon lo' abuwâ kèng bât nyarè beddhi bhâi para rabu. Tèghâl bhungka nèka ta' parlo rajâ, sè penting buwâna bânnya' daripada bhungkana rajâ tapè ta' abuwâ sama sakalè. Mon èkarobbhui bhungkana matè orèng. Artèna ghulâ bân ajunan anyo'on mangkèn areng-sareng. Pottra-pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto, samoghâ'â èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Sè nomer duwâ', du'aaghi pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr èlmona dhâddhi èlmo sè barokah. Amin. Manfaat nèka bâdâ duwâ', al-amal wan nasru, al-amalu bihi wan nasru bihi. Sèttong èlmona èkalako, nomer duwâ' bisa èbâghi ka orèng laèn. Dhâddhi lulusan sakola molaè ka romana bisa malaè alè'èng, bisa malaè tarètanna. Nèka nyamana èlmo manfaat. Sè ènyamaè barokah nèka napa? Ziyadatu khairim minallah. Barokah nèka tamba'an bhâghus dâri Allah. Sajân andi' èlmo, sajân tawadhu, sajân mabâ, sajân andhâp asor, sajân andi' èlmo, sajân tako' ka Allah, sajân andi' èlmo, sajân alako kabhâghusân, sajân andi' èlmo, sajân ta' endâ' dâ' ka bhârâng haram, nèka nyamana barokah. È Bhângkalan orèng bânnya' sala ngartè'è barokah nèka. Bânnya' sè ngartè'è barokah nè, mon bâdâ orèng mondhuk, molè dâri pondhuk, dâpa' ka romana, pas soghi, alako pas sukses, tatangghâ pas ngoca' nèka ollè barokah. Mon ana'na mangemmat ro kana' kèng ollè barokana pondhuk èko. Mè' ètemmo, Ka', ajuwâ pas cair, pas bânnya' pèssèna èko. Kaulâ ngabâlâ, soghi nèka bânnè ollè barokah. Mon kapan sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlât, èngghi. Dhâddhi barokah nèka ta' èokor dâri soghi mèskèn, dâri paraddhu lo' paraddhu. Napa okorra barokah? Mon bâdâ orèng topotè nèka mondhuk, molè ka compo' pas sajân semma' ka Allah, sajân ngastètè dâ' ka bhârâng haram, sajân jâ-ngajâ dâ' ka bhârâng wajib, sajân bhâghus padâ manossana, meskipun malarat para rabu, meskipun ta' paraddhu è masyarakat nèka ollè barokana pondhuk nyamana. Mandhâr na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan matalibul ulum, samoghâ dhâddhi na'-kana', dhâddhi santrè, dhâddhi orèng-orèng sè èlmona manfaat tor barokah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kèng bâdâ jhâlânna ma'lè èlmo nèka bhâghus, ma'lè ana' nèka saè. Nèka bi' kaulâ sè èkabâlâ'â mangkèn, ngghi. Jelas, jelas. Èlmo nèka ma'lè saè, na'-kana' nèka ma'lè bhâghus nèka bâdâ jhâlânna. Apa-napa sabâb kaulâ mè' parlo madâpa' sanèka para rabu? Karna mangkèn nèka è masyarakat, mon bâdâ na'-kana' bâk semmo meller, mon bâdâ na'-kana' bâk mellèng, nèka masyarakat tor kadhâng bahas sanèka, "Mè' cè' mellèngnga, kana'? Kèng santrèna sapa jiyâ?" Bhender, bhender, ampon bâdâ sè dhâbu sanèka, kan? Mon bâdâ na'-kana' mellèng, mon bâdâ na'-kana' meller, pastè kèng ta' asakola, jiyâ. Sehingga ungkapan ka'dinto secara tak langsung diskriminatif kepada pendidikan, seakan-akan mon bâdâ na'-kana' mellèng, mon bâdâ na'-kana' nakal, dianggap sakola'an sè gagal adhâddhiyâghi na'-kana' nèka bhâghus para rabu. Kaulâ ngabâlâ man ka'dimman, ta' langkong. Mon bâdâ na'-kana' mellèng, nèka ta' osa disangkut-pautkan kepada pendidikan. Dhâddhi na'-kana' mellèng bân meller nèka bânnè sakola'an sè gagal para rabu, bânnè pendidikan sè ta' sukses. Apa-napa sabâb? Karna jhâ' sakènga na'-kana' mellèng nèka marghâna sakola'an sè gagal, sè mellèng kodhuna bânnè nèng-ngèttong duwâ'. Sakellas kodhu mellèng kabbhi. Lah kan sakellas nèka essèna bânnè kaduwâ, kan kellas nèka essèna 40 orèng, Ka'. 40 orèng nèka kan kètabbhâ padâ, kan, ghi? Kètabbhâ padâ. Ghuruna sè molang kasorang, 40 ngèdingngaghi. Sè ngèdingngaghi abhâreng, sè maso' abhâreng, kètabbhâ padâ, ghuruna sèttong. Ma' bisa kapan kalowar bâdâ sè bintang pelajar, mè' bâdâ sè ngèco' embi'. Jhâ' sakènga mellèng nèka marghâna ollèna sakola'an, 40 orèng nèka kodhu ngèco' embi' kabbhi, Ka'. Dhâddhi, mon bâdâ sè bintang pelajar, bâdâ sè bintang tauladan, pas bâdâ sè mellèng, berarti nèka bânnè sakola'an sè gagal, berarti bâdâ sè bermasalah nèka. Ponapa sè bermasalah? Pon, nèka perhatikan. Dhâddhi, anapa na'-kana' nèka èpasakola, èsobâ, mè' pagghun meller? Perhatikan. Ada tiga faktor, para rabu. Ada tiga faktor sè asabâbbhâghi potra-potra ghulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè ta' patè saè. Mangkana sè tello' nèka torè jâgâ, sè tello' ka'dinto torè pabeccè', mon tello' nèka saè, insyaallah potra ghulâ bân ajunan bhâkal bhâghus. Amin. Amin. Allahumma. Ponapa sè tello'? Satu, faktor genetik, faktor keturunan. Ana' mellèng ta' mellèng nèka yang sangat menentukan pertama adalah faktor keturunan. Mangkana ca'èpon ulama èdhâbuwâghi, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon bhungka nèka beccè', konco' nèka beccè', Ka'. Mafhumnya, mon bâdâ na'-kana' bâk ta' patè saè nèka dimungkinkan è attas nèka bâdâ sè ta' patè saè. Ta' langkong. Ghulâ bânnè niat gung-sènggungan, bânnè, jhâ' nèka ghulâ kèng apasokom toko ompèyan pangoca' mè' dâ' iyâ nèka. Abâ' kana bahas èlmo ghulâ, ta' langkong sapora. Kan parlo èpadâpa' nèka ghi. Dhâddhi, ana' nèka tergantung dâri orèng seppo, para rabu. Bhâghus ta' bhâghus rèng ana', rèng towa yang sangat menentukan. Rèng towa, eppa' bân embu' nèka sè palèng rajâ pangarona ka ana' sèra. Nèka, ibunda jâ nè. Al-Mukarramah nè. Nèka sè cè' nantowaghinah ka ana'. Mon nèka lo' patè berpengaruh ka ana'. Kèng mon Al-Mukarramah rèya, Ka', anè. Toraè bi' empèyan è kanto. Mon embu'eng sabbhâr, makè ana' enggu ta' lèca' dhiyân. Ongghuwân nèka. Mon bâdâ na'-kana' clèpèr. Abângkè, Ka'. Sifat itu yang paling dominan dari embu'. Dhi' embu', mon bapa' lo' patè, para rabu, lo' patè. Mon bapa' nèka biyasana bânnè masalah sifat. Tapè masalah fisik, conto, tèngghu è kanto. Mon bapa'eng mengngè, makè ana'eng mengngè. Mon bapa'eng hik dè, tèngghu ana'eng huk. Kèng mon sifat, nèka nè. Sebaliknya, ana' bhâghus nèka kodhu èmolaè dâri orèng seppo binè' sè bhâghus. Mon è kanto bâdâ rèng binè' ahli tahajjud, otabâ bâdâ rèng binè' ahli maca Al-Qur'an, otabâ bâdâ rèng binè' ahli sodako, otabâ bâdâ rèng binè' ahli dzikir, coba tèngalè pottrana ghu ta' istimewa, andi' keistimewaan. Ongghuwân nèka. Mon ta' parcajâ, la buktèyaghi kanto bahwa yang sangat berpengaruh kepada anak itu adalah seorang ibu. Apa napa ma' embu', ma' bânnè bapa'? Perhatikan, sèttong. Ana' ka'dinto bâdâ è tabu'eng rèng seppo binè' 9 bulân, para rabu. Dari 9 bulan itu, 5 bulan anak itu hidup. Rèng binè' ngandung 9 bulân. 9 bulân nèka kan ana' 4 bulân matè, 5 bulân odi'. Salama 5 bulân nèka ana' adhâ'âr dârâna rèng seppo binè', lèbât tontonan, lèbât bujel. Saamponna ana' nèka lahir, rèng seppo binè' ka'dinto nyosowè ana' bârâmpa abiddhâ salama 2 taon, para rabu. Mangkana karakter ana' ka'dinto pagghun ka embu' bânnè ka bapa'. Samarèna ka'dinto, ana' ka'dinto sè semma' bânnè ka bapa', tapè ka embu'. Maka Nabi ulama èdhâbuwâghi, "Al-ummu madrasatul ula." Pendidikan pertama itu adalah seorang ibu. Artèna, bhâghussa ana', ta' bhâghussa ana', embu' sè nantowaghi. Apa napa? Polana mon ana' nèka ta' kèra semma' ka bapa', ana' nèka pagghun semma' ka embu'. Bhender, bhender. Tèngghu, è kanto, è kamma bâdâ na'-kana' kènè' bâdâ è kanto. Adâ', kèng mon è kassa'. Jhâ' makè sè laèn toju' manjheng kadhibi'. Lakèna, nang-tennang ibun lao' dâ' iyâ. Coba, coba, ghi' buru sè nangès, ro. Yèn tadâ' bi' embu'eng apa yèn tadâ' bi' bapa'eng? Ta' bisa, Ka'. Ayo. Mangkana ana' nèka karakterra pagghun ka embu', ta' kèra ka bapa'. Embu' pagghun. Apa napa? Ana' nèka soma'an kambu, Ka'. Mangkana sèpatta ana' nèka pagghun noro'on kambu. Jelas, jelas? Jelas? Karena ana' nèka semma'an kambu, maka pendidikan pertama itu bukan ayah. Yang menjadi pendidikan pertama itu pasti seorang ibu, karena ana' nèka nalbet kambu. Sehingga ana' saè ta' saè tergantung kadhi napa bi' embu' èbâlâi napa bhunten. Kan embu' sè malaè. Mon ana' ngakana, "Ayo, kalau mau makan baca apa?" Embu' nèka sè masènga', "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Embu', kèng ta' langkong, Bu', empèyan jhâ' nyoro malolo, maca kèya. Terro kadhâng embu' nè, mon ngakana maca du'a, nyambit ana'. "Kakè, Bu', engko' la towa, Cong," èko. Ana' pas ngoca', "Aghâr towa'a ko'," èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Embu' sè ngajhâr dhâdhâ'. Kan embu' sè ngajhâr dhâdhâ', kan, kalau ana' empèyan èberri'in pèssè bi' orèng, kan embu' sè masènga'. "Ayo, kalau diberi uang sama orang, bilang apa?" "Makasih." Sèra sè ngajhâri? Embu'. Ana' lèbât è adâ'na orèng, kalau lewat di depan orang, bilang apa? "Permisi." Ana' pas ngènoma, negghu' tanang kacèr. "Eh, nggak boleh pakai tangan elek. Kalau minum itu pakai tangan kanan." Apa, men, Kak? Contoh. Bâ, mon ta' èberri' contoh, dhâggi' ta' ngartè. Apa-napa ma' embu'? Embu' nèka telaten, embu' nèka sabbhâr. Mangkana, ana' nèka, mon atanya, pagghun atanya ka embu', ta' kèra atanya ka eppa'. Ana' bân embu' ajhâlân, tengnga jhâlân nemmo kobhurân. Kan mon na'-kana' kan atanya, "Apa jâ, Bu'?" "Kobhurân." "Apa kobhurân jâ, Bu'?" "Yâ, kennengnganna rèng matè, Cong." "Mè' matè, Bu'?" "Yâ, nyabâna tadâ'." "Dâ' emma nyabâna, Bu'?" "Yâ, tadâ' bi' Allah." "Sapa Allah jâ, Bu'?" "Allah jâ Pangèran, Na'. Engko' bân kakè jâ kan makhlok. Allah jâ Khalik." "Khalik ka Bung Misnari rowa, Bu', è." Yâ kan na'-kana', Ka'. Mon bi' embu' makè atanya alanjhâng dâ' remma pagghun èjâwâb. Kèng mon tang kanca rèya, Bu', karè tang kanca rè. Arè na'-kana' jhâ' bit-abit atanya ka rèya. Mon ta' èpèpèpè, iyâ. La coba ana' empèyan bâgi ka bapa', jhâ' bit-abit 2 arè bhâi, mon ta' mesmes kabbhi. Bâgi ka tang kanca jâ. La bâgi. Èghibâ jhâlân. Apa coba? Kobhurân. Apa kobhurân jâ, Pa'? Yâ, kennengnganna rèng matè rowa, Cong, kan kobhurân, Cong. Mè' matè, Pa'? Nyabâna tadâ'. Dâ' emma nyabâna, Pa'? Ngallè kambhung kalan, rok cèdhek jibek. Ngallè. Apa-napa? Lo' sabbhârân mon kanca ghulâ rè, Bu'. Mangkana anak itu pasti cenderung kepada ibu. Nèka bânnè coma sekedar teori, tapè Qur'an sè anyata'aghi. Èpakowat dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Nisa'ukum, binè-binèna sampèyan kabbhi. Harsul lakum, panèka sabâna sampèyan kabbhi. Anapa tamsil? Contona mè' rèng binè' èkabâlâ padâ bân sabâ, para rabu. Ca'èpon ulama ahli tafsir, kenapa kok perempuan itu diibaratkan sebagai sawah? Polana kennengnganna manja? Bânnè. Ma' èkabâlâ sabâ rèng binè'. Polana orèng mon men-namen nèka mon terro ghântengnga ollèna, bânnè tergantung bighi sè ètamen, tapè tergantung sabâ sè ètamennè, para rabu. Makè bighi, bibit ta' patè ghântheng, kèng mon tanana landhu, julu' napa ta' julu'? Makè bighina ghântheng, kèng mon tanana kajâl, matè, para rabu, ta' kèra tombu. Mangkana, rèng lakè' makè ta' patè bhâghus, kèng mon sè binè' solihah, pottrana bhâkal bhâghus. Bhâlik mangkèn, sè lakè' tako' ka Allah, sè lakè' bhâghus, kèng sè binè' ta' patè tako' ka Allah, sè binè' ahli ma'siyat, ana'na ta' kèra bhâghus, para rabu. Sapora, mè' orèng Topotè, mè' orèng Songennep, mè' orèng Madhurâ. Nabbhi Nuh nèka nabbhi, para rabu. Sala nabbhi rasul, tapè Kan'an nèka bisa kafir. Mè' kafir jhâ' Kan'an nèka pottrana nabbhi. Secara akal Kan'an nèka mon lo' dhâddhiyâ nabbhi dhâddhi kèyaè lèka, kan? Jhâ' la bapa'na nabbhi. Kodhuna Kan'an dhâddhi ustad lèka. Kodhuna Kan'an dhâddhi lora lèka. Tapè Kan'an nèka kafir, para rabu. Ma' kafir Kan'an. Padahal Kan'an nèka pottrana Nabbhi Nuh. Sèttong alasanna ca'èpon ulama, binèna Nabbhi Nuh, embu'na Kan'an nèka kafir, para rabu. Tèngghâl ka ta' napa. Jhâ' bi' na'-kana' nyengghu kancana ko' polana nè'-kènè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Mandhâr. Orèng binè', orèng binè' sè bâdâ mangkèn to-potè nè, sareng Allah èbâddhi orèng binè' soleha kabbhi. Amin. Bân insyaallah, insyaallah, mon ghi' anyama'a orèng Madhurâ, insyaallah orèng binè' nèka ghus-bhâghus kabbhi para rabu. Insyaallah, mon ghi' anyama'a orèng Madhurâ, orèng binè' nèka soleha kabbhi. Amin. Iyâ, mas'ala bâdâ sè bâk mellèr, iyâ, jhâ' la èssèna alam, iyâ, bâdâ, Ka', èngghi. La biyasa. Tapè kan rata-rata mon ghi' anyama'a orèng Madhurâ nèka insyaallah ghus-bhâghus, onèng ngajhi kabbhi. Buktèna, entar mangkèna kodhungan kabbhi nèka. Kan adâ' sè lo' akodhungan, kan? Adâ', kan todus mon dâ' lo' akodhungan. Tao dhâggi' pan molè. Jelas? Mangkana, bi' ulama èdhâbuwâghi, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manossa nèka sadhâjâ bhâkal calaka. Manossa nèka sadhâjâ bhâkal maso' naraka. Manossa ka'dinto sadhâjâ bhâkal calaka para rabu. "Illal alimun," kecuali orèng-orèng sè andi' èlmo. Kapan andi' èlmo, bâ' langsung salamet. Èterrossaghi bi' ulama, "Wal alimuna halka illal amilun." Makè sè andi' èlmo bhâkal maso' naraka, illal amilun, kecuali orèng sè andi' èlmo, èlmona pas èamallaghi para rabu. Kapan èlmona èamallaghi bâ' langsung maso' sowarghâ. Èterrossaghi polè bi' ulama, "Wal amiluna halka illal mukhlisun." Orèng la andi' èlmo, la ngamallaghi, ka'dinto pagghun maso' naraka, illal mukhlisun, kecuali orèng-orèng sè ikhlas è dhâlem ngamallaghi èlmo. Dhâddhi èlmo ghâllu, marè èlmo bâru èamallaghi, amallaghi èlmo nèka kodhu èbhârengngè kalabân ikhlas. Bâru, "Wal mukhlisuna fi khatarin adzim." Sè ikhlas saos ka'dinto dhâlem bahaya sè rajâ. Nèka dhâbuna ulama. Mangkana, polana èlmo saos ta' cokop èghibâ salamet. Èlmo nèka kodhu èamallaghi. Manabi bhâsana kèyaè ghellâ' kodhu manfaat. Dhâddhi manfaat nèka èamallaghi. Dhâddhi èlmo nèka ngèbâ salamet napa bhunten? Tèngghu ghâllu, èlmo nèka manfaat napa bhunten? Manfaat nèka bâdâ duwâ', al-amal bihi wan nasru bihi. Sèttong, èlmo nèka èangghuy, èlmo nèka èkalako. Tao jhâ' wajib, jhâ-ngajhâ ngalako wajib. Tao jhâ' haram, èjhâuwaghi. Nèka nyamana amanfaat, nèka nyamana èamallaghi. Tapè kan sè bânnya' mangkèn nèka alèm-alèm, pènter-pènter, tapè ta' ngamallaghi dâ' ka ca'èpon rèng Sorbhâjâ, "Nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger." Bânnya' akhèr mangkèn nèka orèng pènter, kèng makè pènter nèka ta' patè bhendher. È ka'emma? È Bhângkalan kennengnganna. È Songennep. Bâlâmbâ. Abâ kan bânnya', kan? Torè-torè ghulâ atanya'a. Sè bâk mellèr ka sè biyasana orèng budhu napa sè andi' èlmo? Sè andi' èlmo, para rabu, andi' èlmo. Mangkèn nèka tadâ' orèng budhu, sadhâjâ andi' èlmo kabbhi. Bhândhingngaghi bân orèng lambâ', torè. Orèng lambâ' zaman kona ka'dinto lambâ' kan, ghellâ' non, dân ghulâ bânnè tahkir, dân ghulâ bânnè arèmèyaghi bân arendhâ'aghi orèng lambâ'. Orèng lambâ' ka'dinto para rabu, madrasah ghi' rang-rang, èlmo ta' patè bânnya' orèng andi'. Kèng orèng lambâ' nèka dhâddhi bhuju', Ka'. Mangkèn rata-rata andi' èlmo dhâddhi jhârângkong. Bâdâ orèng mangkèn sè dhâddhi bhuju'? Adâ', adâ'. Mon lambâ' nèka jhâ' ta' malarat dhâddhi bhuju' nèka. Mondhuk, matè è pondhuk, dhâddhi bhuju', ju' santrè. Molè dhi pondhuk, ghi' ta' abinè, matè, ju' lancèng. Kan sanèka lambâ'. Mon binè', ju' paraban. Alako nokangè, nokangè roma kassa', matè, ju' tokang. Polana la akaluwarga ngallè aghâbây roma è attas ghunong, matè, ju' dhuko, ju' lènteng, ju' bhintèng. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' odi'â lambâ' makè ghulâ bhuju'. Ju' kènè'. Jhâ' ghellâ'. Arapa kènè'-kènè' jhâ' odi' rèya? Bâh, la iyâ nyangghu jhârângkong sè ceramah rèya, yu. Bâh, makè kènè'-kènè' mon odi'. Makè rajâ mon. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi èlmo nèka para rabu, èlmo nèka penting, tapè bâdâ sè lebbi penting dâri èlmo. Ponapa? Al-amal bihi. Èlmo nèka èamallaghi. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila thamarin." Èlmo nèka para rabu, mon sampè' ta' èamallaghi, maka padâ bân bhungka sè lo' abuwâ. Bhungka nè mon lo' abuwâ kèng bât nyarè beddhi bhâi para rabu. Tèngghâl bhungka nèka ta' parlo rajâ, sè penting buwâna bânnya' daripada bhungkana rajâ tapè ta' abuwâ sama sakalè. Mon èkarobbhui bhungkana matè orèng. Artèna ghulâ bân ajunan anyo'on mangkèn areng-sareng. Pottra-pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto, samoghâ'â èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Sè nomer duwâ', du'aaghi pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr èlmona dhâddhi èlmo sè barokah. Amin. Manfaat nèka bâdâ duwâ', al-amal wan nasru, al-amalu bihi wan nasru bihi. Sèttong èlmona èkalako, nomer duwâ' bisa èbâghi ka orèng laèn. Dhâddhi lulusan sakola molaè ka romana bisa malaè alè'èng, bisa malaè tarètanna. Nèka nyamana èlmo manfaat. Sè ènyamaè barokah nèka napa? Ziyadatu khairim minallah. Barokah nèka tamba'an bhâghus dâri Allah. Sajân andi' èlmo, sajân tawadhu', sajân mabâ, sajân andhâp asor, sajân andi' èlmo, sajân tako' ka Allah, sajân andi' èlmo, sajân alako kabhâghusân, sajân andi' èlmo, sajân ta' endâ' dâ' ka bhârâng haram, nèka nyamana barokah. È Bhângkalan orèng bânnya' sala ngartè'è barokah nèka. Bânnya' sè ngartè'è barokah nè, mon bâdâ orèng mondhuk, molè dâri pondhuk, dâpa' ka romana, pas soghi, alako pas sukses, tatangghâ pas ngoca' nèka ollè barokah. Mon ana' mangemmat ro kana' kèng ollè barokana pondhuk èko. Mè' ètemmo, Ka', ajuwâ pas cair, pas bânnya' pèssèna èko. Kaulâ ngabâlâ, soghi nèka bânnè ollè barokah. Mon kapan sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ, ènggi. Dhâddhi barokah nèka ta' èokor dâri soghi mèskèn, dâri paraddhu lo' paraddhu. Napa okorra barokah? Mon bâdâ orèng topotè nèka mondhuk, molè ka compo'na pas sajân semma' ka Allah, sajân ngastètè dâ' ka bhârâng haram, sajân jâ-ngajâ dâ' ka bhârâng wajib, sajân bhâghus padâ manossana, meskipun malarat para rabu, meskipun ta' paraddhu è masyarakat nèka ollè barokana pondhuk nyamana. Mandhâr na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan matalibul ulum, samoghâ dhâddhi na'-kana', dhâddhi santrè, dhâddhi orèng-orèng sè èlmona manfaat tor barokah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kèng bâdâ jhâlânna ma'lè èlmo nèka bhâghus, ma'lè ana' nèka saè. Nèka bi' ghulâ sè èkabâlâ'â mangkèn, ngghi? Jelas, jelas. Èlmo nèka ma'lè saè, na'-kana' nèka ma'lè bhâghus nèka bâdâ jhâlânna. Apa-napa sabâb ghulâ mè' parlo madâpa' sanèka para rabu? Karna mangkèn nèka è masyarakat, mon bâdâ na'-kana' bâk semmo meller, mon bâdâ na'-kana' bâk mellèng, nèka masyarakat tor kadhâng bahas sanèka, "Mè' cè' mellèngnga kana', kèng santrèna sapa jiyâ?" Bhender, bhender, ampon bâdâ sè dhâbu sanèka, kan? Mon bâdâ na'-kana' mellèng, mon bâdâ na'-kana' meller, pastè kèng ta' asakola, jiyâ. Sehingga ungkapan ka'dinto secara tak langsung diskriminatif kepada pendidikan, seakan-akan mon bâdâ na'-kana' mellèng, mon bâdâ na'-kana' nakal, dianggap sakola'an sè gagal adhâddhiyâghi na'-kana' nèka bhâghus para rabu. Ghulâ ngabâlâ man-ka'dimman, ta' langkong. Mon bâdâ na'-kana' mellèng, nèka ta' osa disangkut-pautkan kepada pendidikan. Dhâddhi na'-kana' mellèng bân meller nèka bânnè sakola'an sè gagal para rabu, bânnè pendidikan sè ta' sukses. Apa-napa sabâb? Karna jhâ' sakènga na'-kana' mellèng nèka marghâna sakola'an sè gagal, sè mellèng kodhuna bânnè nèng-ngèttong duwâ'. Sakellas kodhu mellèng kabbhi. Lah kan sakellas nèka essèna bânnè kaduwâ, kan kellas nèka essèna 40 orèng, Ka'. 40 orèng nèka kan kètabbhâ padâ, kan, ghi? Kètabbhâ padâ. Ghuruna sè molang kasorang, 40 ngèdingngaghi. Sè ngèdingngaghi abhâreng, sè maso' abhâreng, kètabbhâ padâ, ghuruna sèttong. Ma' bisa kapan kalowar bâdâ sè bintang pelajar, mè' bâdâ sè ngèco' embi'. Jhâ' sakènga mellèng nèka marghâna ollèna sakola'an, 40 orèng nèka kodhu ngèco' embi' kabbhi, Ka'. Dhâddhi, mon bâdâ sè bintang pelajar, bâdâ sè bintang tauladan, pas bâdâ sè mellèng, berarti nèka bânnè sakola'an sè gagal, berarti bâdâ sè bermasalah nèka. Ponapa sè bermasalah? Pon, nèka perhatikan. Dhâddhi, anapa na'-kana' nèka èpasakola, èsobâ, mè' pagghun mellèr. Perhatikan. Ada tiga faktor, para rabu. Ada tiga faktor sè asabâbbhâghi potra-potra ghulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè ta' patè saè. Mangkana sè tello' nèka torè jâgâ, sè tello' ka'dinto torè pabeccè', mon tello' nèka saè, insyaallah potra ghulâ bân ajunan bhâkal bhâghus. Amin. Amin. Allahumma. Ponapa sè tello'? Satu, faktor genetik, faktor keturunan. Ana' mellèng ta' mellèng nèka yang sangat menentukan pertama adalah faktor keturunan. Mangkana ca'èpon ulama èdhâbuwâghi, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon bhungka nèka beccè', konco' nèka beccè', Ka'. Mafhumnya, mon bâdâ na'-kana' bâk ta' patè saè nèka dimungkinkan è attas nèka bâdâ sè ta' patè saè. Ta' langkong. Ghulâ bânnè niat gung-sènggungan, bânnè, jhâ' nèka ghulâ kèng apasokom toko ompèyan pangoca' mè' dâi nèka. Abâ' kana bahas èlmo ghulâ, ta' langkong saporana. Kan parlo èpadâpa' nèka ghi. Dhâddhi, ana' nèka tergantung dâri orèng seppo, para rabu. Bhâghus ta' bhâghus ana', rèng towa yang sangat menentukan. Rèng towa, eppa' bân embu' nèka sè palèng rajâ pangarona ka ana' sèra. Nèka, ibunda jâ nè. Al-Mukarramah nè. Nèka sè cè' nantowaghinah ka ana'. Mon nèka lo' patè berpengaruh ka ana'. Kèng mon Al-Mukarramah rèya, Ka', anè. Toraè bi' empèyan è kanto. Mon embu'eng sabbhâr, makè ana' enggu ta' lècca' dhiyân. Ongghuwân nèka. Mon bâdâ na'-kana' clèpèr. Abângkè, Ka'. Sifat itu yang paling dominan dari embu'. Dhi' embu', mon bapa' lo' patè, para rabu, lo' patè. Mon bapa' nèka biyasana bânnè masalah sifat, tapè masalah fisik. Conto, tèngghu è kanto. Mon bapa'eng mengngè, makè ana'eng mengngè. Mon bapa'eng hik dè, tèngghu ana'eng huk. Kèng mon sifat, nèka nè. Sebaliknya, ana' bhâghus nèka kodhu èmolaè dâri orèng seppo binè' sè bhâghus. Mon è kanto bâdâ rèng binè' ahli tahajjud, otabâ bâdâ rèng binè' ahli maca Al-Qur'an, otabâ bâdâ rèng binè' ahli sodako, otabâ bâdâ rèng binè' ahli dzikir, coba tèngalè pottrana ghu ta' istimewa, andi' keistimewaan. Ongghuwân nèka. Mon ta' parcajâ, la buktèyaghi kanto bahwa yang sangat berpengaruh kepada anak itu adalah seorang ibu. Apa-napa ma' embu', ma' bânnè bapa'? Perhatikan, sèttong. Ana' ka'dinto bâdâ è tabu'eng rèng seppo binè' 9 bulân, para rabu. Dari 9 bulan itu, 5 bulan anak itu hidup. Rèng binè' ngandung 9 bulân. 9 bulân nèka kan ana' 4 bulân matè, 5 bulân odi'. Salama 5 bulân nèka ana' adhâ'âr dârâna rèng seppo binè', lèbât tontonan, lèbât bujel. Saamponna ana' nèka lahir, rèng seppo binè' ka'dinto nyosowè ana' bârâmpa abiddhâ salama 2 taon, para rabu. Mangkana karakter ana' ka'dinto pagghun ka embu' bânnè ka bapa'. Samarèna ka'dinto, ana' ka'dinto sè semma' bânnè ka bapa', tapè ka embu'. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, "Al-ummu madrasatul ula." Pendidikan pertama itu adalah seorang ibu. Artèna, bhâghussa ana', ta' bhâghussa ana', embu' sè nantowaghi. Apa-napa? Polana mon ana' nèka ta' kèra semma' ka bapa', ana' nèka pagghun semma' ka embu'. Bhender, bhender. Tèngghu, è kanto, è kamma bâdâ na'-kana' kènè' bâdâ è kanto. Adâ', kèng mon è kassa'. Jhâ' makè sè laèn toju' manjheng kadhibi'. Lakèna, nang-tennang ibun lao' dâ' iyâ. Coba, coba, ghi' buru sè nangès, ro. Yèn tadhi bi' embu'eng apa yèn tadhi bi' bapa'eng? Ta' bisa, Ka'. Ayo. Mangkana ana' nèka karakterra pagghun ka embu', ta' kèra ka bapa'. Embu' pagghun. Apa-napa? Ana' nèka semma'an ka embu', Ka'. Mangkana sèpatta ana' nèka pagghun roron ka embu'. Jelas, jelas? Jelas? Karena ana' nèka semma'an ka embu', maka pendidikan pertama itu bukan ayah. Yang menjadi pendidikan pertama itu pasti seorang ibu, karena ana' nèka nalbet ka embu'. Sehingga ana' saè ta' saè tergantung kadhi napa bi' embu' èbâlâi napa bhunten. Kan embu' sè malaè. Mon ana' ngakana, "Ayo, kalau mau makan baca apa?" Embu' nèka sè masènga', "Allahumma barik lana razaqtana wa qina adzabannar." Embu', kèng ta' langkong, Bu', empèyan jhâ' nyoro malolo, maca kèya. Terro kadhâng embu' nè, mon ngakana maca du'a, nyambit ana'. "Kakè, Bu', engko' la towa, Cong," èko. Ana' pas ngoca', "Aghâr towa'a ko'," èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Embu' sè ngajhâr dhâdhâ. Kan embu' sè ngajhâr dhâdhâ, kan kalau ana' ngempèyan èberri'in pèssè bi' orèng, kan embu' sè masènga'. "Ayo, kalau diberi uang sama orang, bilang apa?" "Makasih." Sèra sè ngajhâri? Embu'. Ana' ngalèbât è adâ'na orèng, kalau lewat di depan orang, bilang apa? "Permisi." Ana' pas ngènoma, negghu' tanang kacèr, "Eh, nggak boleh pakai tangan elek. Kalau minum itu pakai tangan kanan." Apa mèn, Ka'? Conto. Bâ mon ta' èberri' conto, dhâggi' ta' ngartè. Apa-napa ma' embu'? Embu' nèka telaten, embu' nèka sabbhâr. Mangkana, ana' nèka, mon atanya, pagghun atanya ka embu', ta' kèra atanya ka eppa'. Ana' bân embu' ajhâlân, tengnga jhâlân nemmo kobhurân. Kan mon na'-kana' kan atanya, "Apa jâ, Bu'?" "Kobhurân." "Apa kobhurân jâ, Bu'?" "Yâ, kennengnganna rèng matè, Cong." "Mè' matè, Bu'?" "Yâ, nyabâna tadâ'." "Dâ' emma nyabâna, Bu'?" "Yâ, tadâ' bi' Allah." "Sapa Allah jâ, Bu'?" "Allah jâ Pangèran, Na'. Engko' bân kakè jâ kan makhlok. Allah jâ Khalik." "Khalik kebung misnari rowa, Bu', yâ." Yâ kan na'-kana', Ka'. Mon bi' embu' makè atanya alanjhâng dâ' remma pagghun èjâwâb. Kèng mon tang kanca rèya, Bu', karè tang kanca rè. Arè na'-kana' jâ' bit-abit atanya ka rèya. Mon ta' èpèpèpè, yâ. La coba ana' sampèyan bâgi ka bapa', jâ' bit-abit 2 arè bhâi, mon ta' mes-mes kabbhi. Bâgi ka tang kanca jâ. La bâgi. Èghibâ jhâlân. Apa coba? Kobhurân. Apa kobhurân jâ, Pa'? Yâ, kennengnganna rèng matè rowa, Cong, kan kobhurân, Cong. Mè' matè, Pa'? Nyabâna tadâ'. Dâ' emma nyabâna, Pa'? Ngallè kambhung kalantrok cèdhek jibek. Ngallè. Apa-napa? Lo' sabbhârân mon kanca ghulâ rè, Bu'. Mangkana anak itu pasti cenderung kepada ibu. Nèka bânnè coma sekedar teori, tapè Qur'an sè anyata'aghi. Èpakowat dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Nisa'ukum, binè-binèna sampèyan kabbhi. Harsul lakum, panèka sabâna sampèyan kabbhi. Anapa tamsil? Contona mè' rèng binè' èkabâlâ padâ bân sabâ, para rabu. Ca'èpon ulama ahli tafsir, kenapa kok perempuan itu diibaratkan sebagai sawah? Polana kennengnganna manja'? Bânnè. Ma' èkabâlâ sabâ rèng binè'. Polana orèng mon men-namen nèka mon terro ghântengnga ollèna, bânnè tergantung bighi sè ètamen, tapè tergantung sabâ sè ètamennè, para rabu. Makè bighi, bibit ta' patè ghântheng, kèng mon tanana landhu, julu' napa ta' julu'? Makè bighina ghântheng, kèng mon tanana kajâl, matè, para rabu, ta' kèra tombu. Mangkana, rèng lakè' makè ta' patè bhâghus, kèng mon sè binè' solihah, pottrana bhâkal bhâghus. Bhâlik mangkèn, sè lakè' tako' ka Allah, sè lakè' bhâghus, kèng sè binè' ta' patè tako' ka Allah, sè binè' ahli ma'siyat, ana'na ta' kèra bhâghus, para rabu. Sapora, mè' orèng Topotè, mè' orèng Songennep, mè' orèng Madhurâ. Nabbhi Nuh nèka nabbhi, para rabu. Sala nabbhi rasul, tapè Kan'an nèka bisa kafir. Mè' kafir jhâ' Kan'an nèka pottrana nabbhi. Secara akal Kan'an nèka mon lo' dhâddhiyâ nabbhi, dhâddhi kèyaè lèka, kan? Jhâ' la bapa'na nabbhi. Kodhuna Kan'an dhâddhi ustad lèka. Kodhuna Kan'an dhâddhi lora lèka. Tapè Kan'an nèka kafir, para rabu. Ma' kafir Kan'an. Padahal Kan'an nèka pottrana Nabbhi Nuh. Sèttong alasanna ca'èpon ulama, binèna Nabbhi Nuh, embu'na Kan'an nèka kafir, para rabu. Tèghâl kata'na, sè binè' kana' nyengghu kancana ko' bulân nè'-kènè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Mandhâr. Orèng binè', orèng binè' sè bâdâ mangkèn to-potè nè, sareng Allah èbâddhâ orèng binè' soliha kabbhi. Amin. Bân insyaallah, insyaallah, mon ghi' anyama'a orèng Madhurâ, insyaallah orèng binè' nèka ghus-bhâghus kabbhi para rabu. Insyaallah, mon ghi' anyama'a orèng Madhurâ, orèng binè' nèka soliha kabbhi. Amin. Yâ, masalah bâdâ sè bâk mellèr, yâ, jhâ' la èssèna alam, yâ, bâdâ, Ka', èngghi. La biyasa. Tapè kan rata-rata mon ghi' anyama'a orèng Madhurâ nèka insyaallah ghus-bhâghus, onèng ngajhi kabbhi. Buktèna, entar mangkèna kodhungan kabbhi nèka. Kan adâ' sè lo' akodhungan, kan? Adâ', kan todus mon dâ' lo' akodhungan. Tao dhâggi' pan molè. Jelas? Mangkana, bi' ulama èdhâbuwâghi, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manossa nèka sadhâjâ bhâkal calaka. Manossa nèka sadhâjâ bhâkal maso' naraka. Manossa ka'dinto sadhâjâ bhâkal calaka para rabu. "Illal alimun," kecuali orèng-orèng sè andi' èlmo. Kapan andi' èlmo, bâ' langsung salamet. Èterrossaghi bi' ulama, "Wal alimuna halka illal amilun." Makè sè andi' èlmo bhâkal maso' naraka. "Illal amilun," kecuali orèng sè andi' èlmo, èlmona pas èamallaghi para rabu. Kapan èlmona èamallaghi bâ' langsung maso' sowarghâ. Èterrossaghi polè bi' ulama, "Wal amiluna halka illal mukhlisun." Orèng la andi' èlmo, la ngamallaghi, ka'dinto pagghun maso' naraka, illal mukhlisun, kecuali orèng-orèng sè ikhlas è dhâlem ngamallaghi èlmo. Dhâddhi èlmo ghâllu, marè èlmo bâru èamallaghi, amallaghi èlmo nèka kodhu èbhârengngè kalabân ikhlas. Bâru, "Wal mukhlisuna fi khotorin adzim." Sè ikhlas saos ka'dinto dhâlem bahaya sè rajâ. Nèka dhâbuna ulama. Mangkana, polana èlmo saos ta' cokop èghibâ salamet. Èlmo nèka kodhu èamallaghi. Manabi bhâsana kèyaè ghellâ' kodhu manfaat. Dhâddhi manfaat nèka èamallaghi. Dhâddhi èlmo nèka ngèbâ salamet napa bhunten? Tèngghu ghâllu, èlmo nèka manfaat napa bhunten? Manfaat nèka bâdâ duwâ', al-amal bihi wan nasyru bihi. Sèttong, èlmo nèka èangghuy, èlmo nèka èkalako. Tao jhâ' wajib, jhâ-ngajhâ ngalako wajib. Tao jhâ' haram, èjhâuwaghi. Nèka nyamana amanfaat, nèka nyamana èamallaghi. Tapè kan sè bânnya' mangkèn nèka alèm-alèm, pènter-pènter, tapè ta' ngamallaghi dâ' ka ca'èpon rèng Sorbhâjâ, "Nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger." Bânnya' akhèr mangkèn nèka orèng pènter, kèng makè pènter nèka ta' patè bhendher. È ka'emma? È Bhângkalan kennengnganna. È Songennep. Bâlâmbâ. Abâ kan bânnya', kan? Torè-torè ghulâ atanya'a. Sè bâk mellèr ka sè biyasana orèng bhudhu napa sè andi' èlmo? Sè andi' èlmo, para rabu, andi' èlmo. Mangkèn nèka tadâ' orèng bhudhu, sadhâjâ andi' èlmo kabbhi. Bhândhingngaghi bân orèng lambâ', torè. Orèng lambâ' zaman kona ka'dinto lambâ' kan, ghellâ' non, dân ghulâ bânnè tahkir, dân ghulâ bânnè arèmèyaghi bân arendhâ'aghi orèng lambâ'. Orèng lambâ' ka'dinto para rabu, madrasah ghi' rang-rang, èlmo ta' patè bânnya' orèng andi'. Kèng orèng lambâ' nèka dhâddhi bhuju', Ka'. Mangkèn rata-rata andi' èlmo dhâddhi jhârângkong. Bâdâ rèng mangkèn sè dhâddhi bhuju'? Adâ', adâ'. Mon lambâ' nèka jhâ' ta' malarat dhâddhi bhuju' nèka. Mondhuk, matè è pondhuk, dhâddhi bhuju', ju' santrè. Molè dhi pondhuk, ghi' ta' abinè, matè, ju' lancèng. Kan sanèka lambâ'. Mon binè', ju' paraban. Alako nokangè, nokangè roma kassa', matè, ju' tokang. Polana la akaluwarga ngallè aghâbây roma è attas ghunong, matè, ju' dhuko, ju' lènteng, ju' bhintèng. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' odi'â lambâ' makè ghulâ bhuju'. Ju' kènè'. Jhâ' ghellâ'. Arapa kènè'-kènè' jhâ' odi' rèya? Bâh, la iyâ nyangghu jhârângkong sè ceramah rèya, yu. Bâh, makè kènè'-kènè' mon odi'. Makè rajâ mon. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi èlmo nèka para rabu. Èlmo nèka penting, tapè bâdâ sè lebbi penting dâri èlmo. Ponapa? Al-amal bihi. Èlmo nèka èamallaghi. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila thamarin." Èlmo nèka para rabu, mon sampè' ta' èamallaghi, maka padâ bân bhungka sè lo' abuwâ. Bhungka nè mon lo' abuwâ kèng nyarè beddhi bhâi para rabu. Tèghâl bhungka nèka ta' parlo rajâ, sè pentèng buwâna bânnya' daripada bhungkana rajâ tapè ta' abuwâ sama sakalè. Mon èkarobbhui bhungkana matè orèng. Artèna ghulâ bân ajunan anyo'on mangkèn areng-sareng. Pottra-pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto, samoghâ'â èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Sè nomer duwâ', du'aaghi pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr èlmona dhâddhi èlmo sè barokah. Amin. Manfaat nèka bâdâ duwâ', al-amal wan nasyru, al-amalu bihi wan nasyru bihi. Sèttong èlmona èkalako, nomer duwâ' bisa èbâghi ka orèng laèn. Dhâddhi lulusan sakola molaè ka romana bisa malaè alè'èng, bisa malaè tarètanna. Nèka nyamana èlmo manfaat. Sè ènyamaè barokah nèka napa? Ziyadatu khairim minallah. Barokah nèka tamba'an bhâghus dhâri Allah. Sajân andi' èlmo, sajân tawadhu', sajân mabâ, sajân andhâp asor, sajân andi' èlmo, sajân tako' ka Allah, sajân andi' èlmo, sajân alako kabhâghusân, sajân andi' èlmo, sajân ta' endâ' dâ' ka bhârâng haram, nèka nyamana barokah. È Bhângkalan orèng bânnya' sala ngartè'è barokah nèka. Bânnya' sè ngartè'è barokah nè, mon bâdâ orèng mondhuk, molè dhâri pondhuk, dâpa' ka romana, pas soghi, alako pas sukses, tatangghâ pas ngoca' nèka ollè barokah. Mon ana'na mangemmat ro kana' kèng ollè barokana pondhuk èko. Mè' ètemmo, Ka', ajuwâ pas cair, pas bânnya' pèssèna èko. Kaulâ ngabâlâ, soghi nèka bânnè ollè barokah. Mon kapan sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ, ènggi. Dhâddhi barokah nèka ta' èokor dhâri soghi mèskèn, dhâri paraddhu lo' paraddhu. Napa okoranna barokah? Mon bâdâ orèng topotè nèka mondhuk, molè ka compo' pas sajân semma' ka Allah, sajân ngastètè dâ' ka bhârâng haram, sajân jâ-ngajâ dâ' ka bhârâng wajib, sajân bhâghus padâ manossana, meskipun malarat para rabu, meskipun ta' paraddhu è masyarakat nèka ollè barokana pondhuk nyamana. Mandhâr na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan matalibul ulum, samoghâ dhâddhi na'-kana', dhâddhi santrè, dhâddhi orèng-orèng sè èlmona manfaat tor barokah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kèng bâdâ jhâlânna ma'lè èlmo nèka bhâghus, ma'lè ana' nèka saè. Nèka bi' ghulâ sè èkabâlâ'â mangkèn, ngghi? Jelas, jelas. Èlmo nèka ma'lè saè, na'-kana' nèka ma'lè bhâghus nèka bâdâ jhâlânna. Apa-napa sabâb ghulâ mè' parlo madâpa' sanèka para rabu? Karna mangkèn nèka è masyarakat, mon bâdâ na'-kana' bâk semmo meller, mon bâdâ na'-kana' bâk mellèng, nèka masyarakat tor kadhâng paha-bahas sanèka, "Mè' cè' mellèngnga, kana'? Kèng santrèna sapa jiyâ?" Bhender, bhender, ampon bâdâ sè dhâbu sanèka, kan? Mon bâdâ na'-kana' mellèng, mon bâdâ na'-kana' meller, pastè kèng ta' asakola, jiyâ. Sehingga ungkapan ka'dinto secara tak langsung diskriminatif kepada pendidikan, seakan-akan mon bâdâ na'-kana' mellèng, mon bâdâ na'-kana' nakal, dianggap sakola'an sè gagal adhâddhiyâghi na'-kana' nèka bhâghus para rabu. Ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, ta' langkong. Mon bâdâ na'-kana' mellèng, nèka ta' osa disangkut-pautkan kepada pendidikan. Dhâddhi na'-kana' mellèng bân meller nèka bânnè sakola'an sè gagal para rabu, bânnè pendidikan sè ta' sukses. Apa-napa sabâb? Karna jhâ' sakènga na'-kana' mellèng nèka marghâna sakola'an sè gagal, sè mellèng kodhuna bânnè nèng-ngèttong duwâ'. Sakellas kodhu mellèng kabbhi. Lah kan sakellas nèka essèna bânnè kaduwâ, kan kellas nèka essèna 40 orèng, Ka'. 40 orèng nèka kan kètabbhâ padâ, kan, ghi? Kètabbhâ padâ. Ghuruna sè molang kasorang, 40 ngèdingngaghi. Sè ngèdingngaghi abhâreng, sè maso' abhâreng, kètabbhâ padâ, ghuruna sèttong. Ma' bisa kapan kalowar bâdâ sè bintang pelajar, mè' bâdâ sè ngèco' embi'. Jhâ' sakènga mellèng nèka marghâna ollèna sakola'an, 40 orèng nèka kodhu ngèco' embi' kabbhi, Ka'. Dhâddhi, mon bâdâ sè bintang pelajar, bâdâ sè bintang tauladan, pas bâdâ sè mellèng, berarti nèka bânnè sakola'an sè gagal, berarti bâdâ sè bermasalah nèka. Ponapa sè bermasalah? Pon, nèka perhatikan. Dhâddhi, anapa na'-kana' nèka èpasakola, èsobâ, mè' pagghun meller? Perhatikan. Ada tiga faktor para rabu. Ada tiga faktor sè asabâbbhâghi potra-potra ghulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè ta' patè saè. Mangkana sè tello' nèka torè jâgâ, sè tello' ka'dinto torè pabeccè', mon tello' nèka saè, insyaallah potra ghulâ bân ajunan bhâkal bhâghus. Amin. Amin. Allahumma. Ponapa sè tello'? Satu, faktor genetik, faktor keturunan. Ana' mellèng ta' mellèng nèka yang sangat menentukan pertama adalah faktor keturunan. Mangkana ca'èpon ulama èdhâbuwâghi, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon bhungka nèka beccè', konco' nèka beccè', Ka'. Mafhumnya, mon bâdâ na'-kana' bâk ta' patè saè nèka dimungkinkan è attas nèka bâdâ sè ta' patè saè. Ta' langkong. Ghulâ bânnè niat gung-sènggungan, bânnè, jhâ' nèka ghulâ kèng apa sokom toko ompèyan pangoca' mè' dâi nèka. Bâkana bahas èlmo ghulâ, ta' langkong saporana. Kan parlo èpadâpa' nèka ghi. Dhâddhi, ana' nèka tergantung dâri orèng seppo para rabu. Bhâghus ta' bhâghus rèng ana', rèng towa yang sangat menentukan. Rèng towa, eppa' bân embu' nèka sè palèng rajâ pangarona ka ana' sèra. Nèka, ibunda jâ nè. Al-Mukarramah nè. Nèka sè cè' nantowaghinah ka ana'. Mon nèka lo' patè berpengaruh ka ana'. Kèng mon Al-Mukarramah rèya, Ka', anè. Toraè bi' empèyan è kanto. Mon embu'eng sabbhâr, makè ana' enggu ta' lèca' dhiyân. Ongghuwân nèka. Mon bâdâ na'-kana' clèpèr. Abângkè, Ka'. Sifat itu yang paling dominan dari embu'.